טוב. ערב טוב, חודש טוב. Shiur chu direct in lut jing katin na, thu tam sei dang katin, thu lhem ho chu sei dang katin. Shavuot nilhah chungchang ding neo khat sei utin. Shavuot nilhah hi nohagim ti chu custom dungjuia, chondan dungjuia kihah khovah ji in tin, ipi jeh a kihah khovah ham nang sei diu ban le, ipi pi ham a custom chu tia ahile, bongnoi a kisem ho an ho kine in tin. Hiche chu thupi pen a koi kikoi. Ipi jeh ham tia ahile, ipi jeh a bongnoi a kisem kine ham iti ahile, Moshe Rabbeinu in ajeh tamtah um na chu, okay? Ajeh khat chu hile bongnoi chu gematria 40. 40 ahin tin, 40, ni 40 le jan 40 Torah la dinga Moshe Rabbeinu akalpa vetsah. Aban le, Moshe Rabbeinu jong anu noi atui achepna, anga a, vadunga kisep ta, vadunga kisel ta. Akisep in tin, lha thum lang hi anu noi tui angol ei chu. Lha ijat khat, lha thum chet chu hilou, kasei khel lou ahile. Angol in tin ahile, koima noi tui, Egypt te noi tui achepsah got jongle chep lou ei chu Moshe Rabbeinu in. Khonunga Torah hin la ding mi khat ahi jeh a chu, Egypt te bongnoi chu, Egypt te noi tui chu kosel lou ei chu. Chijeh a chu chep nom lou. Chuphat na Miriam galhailut na ken Juda numei khat nan puipi nge adon ding ati a. Anu noi tui an le chep kit ni chu Shavuot ni na hi ei chu. Sivan na. Sivan date 7, date 6 ni kati na. Chuni hi hin diam ban le Rosh Chodesh Sivan hi, Rosh Chodesh Sivan hi, Rosh Chodesh Sivan ni teng le Sfirat HaOmer jong 45 hi teitei ji kum seh le. Okay? Iti lai hi jongle Rosh Chodesh Sivan teng le Sfirat HaOmer 45 kisim teitei. 45 pa chun ipi vetsah ham tia ahile Lev Tov tina hi chu. Aban le Shavuot ni a hi bongnoi a kisem ho ineh ding pa hi iti teng le kine am. Mihem chu eimi ho didi a didi a eimi ho didi hi bongnoi a sem neh thei ho hi kingaisang behseh lou ei chu. Ipi ham ingaisang ho chu bongsa, kelsa ti ho hi kingaisang ei chu. Alou thei lou hi ei chu. Seuda hung hi teng le, an hung hi teng le chun. Sa ajao lou a lei thei lou ei chu. Tobang chu sa hung neh ngai, bongnoi hung neh ngai ei chu. Ipi ti bol ding ham tia ahile, jan kihah khovah in tin. Jan kihah khovah a jingkah kho hung vah teng le, Shacharit kimanga, Shacharit jou teng le, Kiddush kah kimanga ban le, bongnoi a kisem ho neh thei ho kine in tin, ki imu in tin. 12 vel, pung 1 vel hung kithou a ban le, an sa pa chu hung kine ji ei chu. Hitia jong chu bol thei non, style jat chom nahet vang le nabol thei thou. Shavuot na hi ipi ham tia ahile, a mitzvah ama ding mong mong ahi, mitzvah atum beh a ga um lou ei chu. Mitzvah um, gel ta vang um lou hi le chu. Nagel diu dan chu Pesach a chu ipi ham mitzvah thupi pen. Matzah neh ding. Okay? Sukkot na ipi ham thupi pen, lulav toh sukkah. Kut jouse hin, mitzvah khat ama a dinga special tah nei um soh kei chu. Shavuot na ipi ham mitzvah um lou ei chu. Ipi ham mitzvah chu athupi pen, an loupi tah a bol ding. Nangin kut kiti chu thi matana min matana nape tai, ipi ti nasan am, na, ipi ti nalop am ti chun avetsah ei chu, ichen geiya na matana chu nangaisang am ti pa chu, a ipi chun asuh lang am. A ipi chun aphotchet am, na matana san aloupi e ti chu. Ipi ti nalop dan, nalop dan dungjuiya chu na. Ipi ti nalop am. Cha meimei a nalop le ngaisang behseh lou ding ahi chu. Sa kelsa nan tha, bongsa nan kitha, loupi tah nan bol ahile, hung loupi chu mai chu. Chutabang chun a chu Shavuot jong chu ipi nasuh loupi am, neh le chah pa chun. Torah kasan pau hi kangaisang mama jing uve. Kagel thupi mama jing uve tina ahi chu. Ale, hiche nilhah hi Ari HaKadosh in. Ipi jeh a kihah khovah ham iti ahile, ipu ipa teu chu ana imut jiu. Ana imut jiuva mounu form khuipha dinga ihah khovah u ahi ti chu. Okay? Shavuot ni le khun Pathen toh kichen diu ahi chu. Mounu form sempha dinga, khuipha dinga ihah khovah u. Hiche nilhah hi koitabang ahah khovah a um ahile, karet chonsetna nei jouse hi kithoidam ding ahi ti chu. Karet chonsetna chu itobang ho ham, paomo lou a Sabbath kapalkeh kha. Mi ji gatongkha kha, mi ji toh gaumkhom kha kiti ho. Pesach laiya chol gane kha kiti ho hi karet ahi chu. Achonsetna. Vohsa gane kha ti ho jong. Karet ahi chu. Karet chonsetna kiti chu athoidamna umlou. Ipi ti kithoidam ding ham. Mi khat chun karet ana bol kha ta, karet chonsetna anei kha ta le, thoidamna dinga tshuva ana bol ding, tshuva ana bol teng le, natna jouse chunga hung chu ding. Cancer natna e, ipi natna e, hospital a ahinkho atamjo aman di. Chuteng le bou chu a karet hina kilhou theng pan ahi chu. Ahivanga koi tabang karet chonsetna neiya, Shavuot nilhah, Leil Shavuot nilhah hah khovah a, Torah sim khovah a chu, Torah kisah khovah a chu, achonsetna karet jouse tahsa gentheina lou, gentheina tuh lou hela kithoidam ahi ti chu. Hichea chu, Ari HaKadosh in tia chu sei hin tin, aban le. Megaleh Amukot in. Megaleh Amukot lekhabu in ipi ti asei em tia ahile, nakhon. Hinge adih e. Jan jouse a Shavuot khelkhel hi hijongle, jan seh le iha khovah keikei a, Torah isim khovah keikei a ahile, karet chonsetna kilhou theng chetchet ji ahi ti chu. Ahivanga ipi ham akikhetna, Leil Shavuot nilhah Torah sim khovah toh, kum lhung keiya jan seh le ha khovah keikei a Torah sim khovah pa chu ipi ham kikhetna tia ahile, kum dang hoa, nikho dang hoa chu ahile, karet khat seh seh alhou theng ahi chu. Okay? Karet chonsetna chu jat jat na nabol doh ahi chu. 10 lang, 5 lang nanei tai chu. Karet chonsetna. Ahivanga chu jan khat na khovah ahile khat bou alhou theng. Leil HaShavuot nilhah tailou a. Hinla Leil HaShavuot nilhah a vang chu ahile, karet chonsetna nanei jouse abonchang keiya chu lhou theng ahi chu. Koi tabang Leil HaShavuot nilhah Torah sim khovah kei pa chu na. Chijeh a chu hiche nilhah hi ima lou lou a kisah boi lou ding in tin, ipi bol ding ham. Hoitah a, kavana neitah, lunggil tah, lulhu lou hela, Shacharit chen geiya, Shacharit kichai chen geiya, Aleinu chen geiya, lulhu lou hela, refresh tah um thei pa chu, ipi, hitabang a um theina chu ipi ngai ham tile, anikho masang le hoitah a neimut ngai tin ahi chu. Tukum a hi Motzei Shabbat na chu ding ahi chu. Motzei Shabbat a chu le, Shabbat ni imutna phat tamtah inei uve chu. Chutia ahile, ahivanga ihet diu khat chu halakha khat chu, Shabbat nia neimut ding pa chu, jing nilhah le Motzei Shabbat le kaha khovah ding ahin, ka fresh na ding ka imut suh louna nia ka imut ding ahi, tia nasei ding chu phal kit lou ahi chu. Chuchu itobang ham tile Shabbat nia nikho danga dinga kigot phal lou pa napal kei ahi chu nasei ahile. Motzei Shabbat a natong ding ho jong, Motzei Shabbat a natong ding kahin ka imut lou le hithei ponte, ti ho jong khu asur ahi chu. Chutabang chu nikho danga Shabbat na pat a nikho danga dinga kigong pa tin ahi chu. Achuti jeh a chu vele chu Shabbat ni le Seudat Shlishi a jong khu i an neh ho i table hong kihe ngai talou ahi chu. Ipi jeh ham nahe kit na ahile Shabbat nikho sunga table namanna ding um talou ahi jeh a chu Shabbat ni a kona nikho danga dinga kigong pa nahi chu. Ahoi jo, athupi jo cheh chu ipi ham tia ahile tun jan khovah kei in naha khovah tai. Naha khovah kei Shacharit a chu hei ha, Amidah nan man chu, na imut den paipai chu. Lulhu den paipai chu. Kiryat Shema ahin sei chu, Al Hamichia pou ahin sei chu. Borei Nefashot pou ahin sei chu. Shema Yisrael, Hashem Eloheinu Hashem Echad ti ding lai chu. Borei Nefashot Rabot Vecheshonan ti chu. Jan khovah kei a ha khovah jeh a chu na. Hitabang chu hile, mitzvah nabol vanga chu, ipi ham athupi jo pa, na hepset jo kit ahi ta chu. Na miss jo kit ta. Ipi ham athupi jo chu, Shacharit thupi jo kit ahi chu. Hinge, Leil HaShavuot nilhah chu karet lhou theng na chu hijongle, custom ahi chu, chondan ahi chu. Ha khovah pa chu. Shacharit pa chu teitei ahi chu, khovah ahi chu, chayav. Pasal jousen, jingkah le Kiryat Shema timing dungjuia sei ding chu chayav. Ateitei. Jan ha khovah pa chu vang hile, ateitei hilou, custom. Na, hichu hetkhen diu khat. Aban kit le custom dungjuia chu houin jong hi kijem ji intin, thingna louna ho a kijem ji a. Bima, ahithei chan a bima, na, ahiloule akbom, beh. Hitia kijem ji India langa ijep jiu vanga chu. Israel a vang ajep ngai ta ahi va. India langa ana kijem ji. Ipi jeh a ina bol ji ham, hitabang custom chu ipi jeh a ana um ham tia ahile, Sinai mol geldohna nia kibol ahi chu. Kum lhung kei a bima chu thingna keh lou hile ahi chu. Thingna umlou ahi chu. Shavuot ni le thingna ho in koi uva ahile, Sinai mol geldohna ahi chu. Ipi jeh ham, Sinai mol hi desert ahi chu. Imacha hampa hung keh lou ahi chu. Hampa jong keh lou hel, Shavuot ni ahung hi phat a Pathen in Torah ahin pe ding ahi phat na chu, Torah aloupi dan vetsahna Sinai mol pumpi chu, gim namtui e, pahcha namtui e, ima jouse keh jeng ahi ti chu. Hichu geldohna dinga chu houin kijem ji ahi chu. Hichu, Shavuot hina pa isei nau hintin, ban le tun. Am Israel te in, Shavuot ni chu, Sinai mol chu itih nikho a ihung lhun uvam? Na, Sinai mol bul chu itih nikho a ihung lhun uvam tile tuni nikho ahi. Rosh Chodesh Sivan. Rosh Chodesh Sivan a hi Sinai mol ihung lhun u chu Rephidim a pat a hung kipan uva, Rephidim a pat a hung kipan uva, ni thum lampi ham in jon uva, cha chu Sinai mol itih ni a hung lhun uvam, Rosh Chodesh ni a. Rosh Chodesh Sivan hoiya kijih am? Parashat Yitro. Torah kipehna parasha chu ipi parasha ham? Parashat Yitro. Na, Parashat Yitro, Shemot tina hi chu. Shemot lekhabu sunga. Parashat Yitro bung 19, chang 1na chu. Bachodesh hashlishi latzet bnei Israel me'eretz Mitzrayim. Bayom haze ba'u bamidbar Sinai. Chuni chu Rashi in ahilchetna chu, anoi lama chu Rashi na ve leu chun, Rashi in ahilchetna a, Rosh Chodesh Sivan ni ahi ti chu. Sinai mol bul ihung lhun niu chu. Okay? Chuti ahile tuni nikho a hi Sinai mol hung gei tau tina hi chu. Tun jong i matana sanpau. I matana sanpau sa alopi dan vetsahna dinga jong tua i hung lhung ding Rosh Chodesh Sivan hi eiho dinga alopi dan vetsahna dinga jong chu seuda thupi tah bol ute tia na. Seuda thupi tah hung kibol hin tin. Ban le tun, Am Israel te in Sinai mol ahung gei uva. Ban le, hiche lai muna chu Rashi in asei be kit in tin. Ba'u bamidbar Sinai, veyeshuvu mirefidim, vayavo'u midbar Sinai, vayachanu bamidbar, vayachan sham Israel neged hahar, vayachan sham tipa chu gematria a ikhuhna ahile, vayachan sham chu ke'ish echad belev echad ahi ti chu Rashi in. Okay? Ke'ish echad belev echad. Mi khat toh lung khat, lev khat tina hi chu heart khat tabanga um u ahi ti chu, Am Israel te chu. Na, mi khu jatpi chu lungthim khat toh, na, lunggil khat, lunggel khat neiya um u ahi ti chu. Lev echad. Unity nei dan u chu. Chukit jongle Sefirat HaOmer, tuni nilhah a Sefirat HaOmer isim pau chu 45, Sefirat HaOmer pa jong chu gematria ikhuhna ahile lev echad ahi chu. Lev echad gematria toh kibang chet. 45 chu na. Lamed bet. Lamed chu 30 hi a, bet chu ni hi a. Echad chu, Aleph chu 1, Chet chu git, Dalet chu 4, gomtang. 45 kitu chu nei chu. Tuni 45 isim pau chu ipi vetsah ham, lev echad. Khat hi di tina ahi chu. Chijeh a chu khat ihi tokah uva hi itobanga itao jongle kana lou ding ahi chu. Khat ihi uvam le ho. Khat hi ngai chu. Khat ihi tokah uva chu Torah chu kisan thei lou diu ahi chu. Itobang in Torah chu sang gu jongle chun, Shavuot nilhah le khun itobang in hah khovah gu jongle chun, khat ihi lou uva ahile kana lou ahi chu. Mitlhi, bucket khat dimset, kapdoh in lang thihdoh jongle chun, ilungthim u khat ahi lou laise, ikitu lou laise uva kana lou ahi chu. Tun, Shavuot nia hi kan chai vah ding ta chu. Megillat Ruth isim u chu na. Ipi akisap, akijopmatna um mong mong ham Torah san ni toh Megillat Ruth chu. Ipi kijopmatna mong mong um a Megillat Ruth chu Shavuot nia kisim khel khel ham ti chu na. Hiche a Rabbi te tamtah in idea jat jat asei uvin tin, tun, Yehuda phung ve leu hen. Yehuda phunga pat a ihung lut diu ban le, hiche a chu Megillat Ruth na ihung lut diu. Yehuda phunga chu, Yehuda chapa chu koi ham? Yehuda in chapa ni thum lang anei chu mo hita kichai ta chu na. Amounu toh acha chu. He na va. Yehuda chapa, Yehuda chate ni, pingkop te ni chu na. Tamar toh acha hon chu, okay? Amounu toh hin lo na. Amounu toh cha anei hon a, cha hin hon a, hung pengkop hon ati chu. Hung pengkop hon a, Perez toh Zerah na. Amani chu hung peng hon a, koi pen a kona jong chu kisim ham? David lengphung chu, David lenggui chu. Perez a kona, okay? Perez, ban a Perez in Hezron ahin na. Hezron Touthang. Ama vang hung hi atun la. Abana chu Ram. Hezron in Ram ahin. Ram in Aminadav na. Aminadav in Nahshon. Nahshon chu koi ham? Twipi San a kichom lut masa pen pa. Abana Nahshon in Salmon ahin. Salmon in Boaz. Boaz in Obed. Obed in Isai. Isai in David. David in Shlomo. Okay? Ijat pha am hichan a chu? 15. Rosh Chodesh jong khu, Rosh Chodesh a pat na khu, Birkat Levana khu iti chu, iti nia kisei am, lha khu full moon iti ni hung hi ji am, ni 15 ni le. Na, ni 15 ni le khun hava hung vai chu full moon hung hi ji ahi chu. Chuchu a pat khu, ol ol a thikit, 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 thikit ahi chu. Veleu chun, Perez a kona Am Israel te jong hung vah deu, hung vah deu, hung vah deu, hung vah deu va, Shlomo khang a chu nam jouse in jong eipachat u chu. Solomon khang a chu na, Beit Hamikdash khang a chu. Hiche chu, Yehuda phunggui hin tin, veleu chun, Boaz in Obed, okay? Megillat Ruth iseina ding ma chu kan sei chu. Ipi jeh a Megillat Ruth chu Shavuot ni khel khel a kisim ham? Rama. Rama in Hilchot Pesach Siman Tav Tzadek, Tzadeh, Saif Tet na a chu. Rama in koi a pat na ladoh ham iti ahile Abudraham. Abudraham a pat na aladoh. Abudraham chu koi ham? Sephardi hi chu. Ama hi Sephardi mi hin tin Rama chu hile Ashkenazi te Rav Posek pa hi a. Hijongle aman koi a pat na aladoh ham? Abudraham a kona. Abudraham chu koi o, koi mi o, Sephardi mi hi chu. Chuti ahile Shavuot ni le kisim ji Megillat Ruth chu. Aban le Rama in Hinla, Megillat Ruth chu isim ta hijongle bracha seilou ding ti chu. Hiche a chu Gaon mi Vilna hung in tin hinge. Rama in asei pa chu akavana ipi ham iti ahile, Siddur bu a Megillat Esther na gasim ahile bou bracha na seilou ding ati na hi bou in, klaf a savun jila, na, savun jila kijih ho a kona na sim le vang bracha na sei ding ahi ati chu. Hinla, Magen Avraham hung in tin, koi lang pa ansan am, koi lang pa thusei adei am iti ahile, isim popo a hijongle bracha sei ding ahi ati chu. Magen Avraham in. Siddur bu hen lang, Machzor hen lang pi jongle, Megillat Ruth chu isim popo le bracha sei ding ti. Hinla, Mishnah Berurah hung kit in tin, seilou ding ahi ati chu. Siddur bu a na sim uva ahile bracha na sim lou diu, bracha na seilou diu, klaf a, savun jila pa ahile bou, bracha sei ding. Machzor Vitry kiti in, ipi ti asei em tile, Megillat Ruth hi iti ting le iti phet na khu kisim ham, Shacharit sunga khu. Iti ahile, Machzor Vitry in, Machzor Vitry dungjuia chu, Kiryat Torah masanga. Torah sim masanga, Torah ladoh masanga ti nei chu. Torah ladoh masanga, ipi iti ahile, Torah ladoh masanga, Megillat Ruth kisim khel khel ham. Megillat hi hoilai muna um am. Torah hi mun thuma kihom khen chu na. Ipi pi ham. Torah. Ha? Torah, Nevi'im, Ketuvim. Okay? Torah, Nevi'im, Ketuvim lah a chu hoilai pen a um ham Megillat chu. Ketuvim. Na thip chet chet jing ve nang hi. Hichu hi A B C, a basic mei mei bou nalai chu. Megillah chu hoiya kijih am, Ketuvim a ti ho chu. A basic mei mei nalai chu. Kabbalist imacha umlou. Hicha chu Ketuvim a kijih hi nalai. Torah masa pen ding dol nalai chu la. Na, Ketuvim chu nukhah nalai chu, nukhah pen ding dol nalai hi chu. Ama masanga Nevi'im um nalai chu. Ipi tia ahile, Ketuvim pen tah chu Torah sim masanga kisim ham ti chu. Hicha chu Rav te hung kinel diu ta chu. Aban kit le, Chutz La'aretz, gampam langa, Israel gampam langa hon, Shavuot ni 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 le bou asim jiu chu, Megillat Ruth hi. Ipi jeh ham iti ahile, amaho dinga hoi dehset ahi ti chu. Ani ni ni a asim uva ahile. Nikhat ni le asim lou diu, ani ni ni le bou asim diu. Ipi jeh ham, nikhat jan a chu ahile, hahkhovah tau chu, okay? Ani ni jan le hahkhovah talou diu ahi chu. Ani ni jan le hahkhovah lou diu, ajingkah le asim uva ahile, hena nom tah jan khovah kei imu uva, ajinga chu hoitah a, rana nu tile, ipi ti dia concentration nei tah, lunggil tah a asim thei diu hijeh chu. Chutz La'aretz a chu ni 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 a asim u. Aban kit le eiho in ahile, Sefer Torah ladoh masanga kisim intin, isim u jong chu jingkah jan khovah kei a, hung kihah khovah kei ta. Megillat Ruth sim pet na chu, akhat pa chu ahile, mi khat pa chu ahile, chapter 1 na lulhu. Mi khat pa khat kit chu ahile, a chapter 2 na lulhu. Khat chu ahile, a chapter 3 na lulhu, ti um mei thei tau chu. Na. Hinla ipi jeh a Torah ladoh masanga kisim ham ti pa chu Yalkut Shimoni hung intin, hung hilchet ta chu. Yalkut Shimoni in ipi ti asei ham. Ngai in, Megillat Ruth sunga chu koi thusim ham kiha sei pen chu. Ruth. Ruth thusim a kona najil doh ding chu ichan geiya genthei athuh ham Ruth in, na. Genthei athuh dan a kona chu vetang, Torah kiti chu genthei nathuh masat lou le, Torah nasan thei lou ding ahi tin ahi chu. Itobang in thim in lang, itobang in ching jong le chun, genthei nathuh masat lou le, Torah dihtah pa nalhuh sunga lut lou ding tin ahi chu. Chijeh a chu isurin, genthei masat, genthei thuh masat angai e ti chu, Torah hetna dinga jong. Hiche eihil nom jeh uva chu Torah sim masanga Megillat Ruth sim ding ahi ti chu. Machzor Vidri chun. Ban le hoi lai lai kijih ham, Leket Tov a jong kijih, Midrash Leket Tov a jong, ban le Pesichta a jong kijih intin. Ban kit le, Masechet Berachot, Daf Hei na a chu. Rabbi Shimon Bar Yochai in ipi ti asei ham ti ahile, Shalosh matanot tovot. Pathen in matana thum hoitah, loupi tah, gou loupi tah thum Am Israel te ape ti chu. Ape jong chu ipi ape ham, gentheina a ape ahi ti chu. Hinla hiche matana thum ho chu nasanna dinga gentheina thuh ngai e ti chu. Ipi ipi ham matana thum ho chu iti ahile, Eretz Israel. Aban le Torah, aban le Olam Haba. Israel gam lutna dinga jong genthei thuh ngai. Torah simna dinga jong genthei thuh ngai. Olam Haba lhunna dinga jong genthei thuh ngai. Hiche thum ho sese hi genthei nathuh lou le, nalolhing thei lou ding. Genthei thuh teitei ngai. Khat ichai tau chu na. Israel gam ihung na ding uva, hoilai lai iphah u. Passport simna boi loi, jat jat na boi loi, a in jouse hin kijuh loi, na. Bana sum hin la loi. Genthei tah ilo uva. Passport na kichai deh chu. Asim ten jong neh kit a, neh kit nei chu. Eiho hapi a kipe kit nei chu. Kiphal dan chu Israel lutna ding hi pou le tia. Kipe kit jing e chu, genthei ichan a ithuh uvam. Hiche chu khat ichai tau. A level khat pa, stage khat ichai tau. Stage nina pa tua hi. Torah hetna dinga chu genthei thuh ngai e, ti pa chu ha gen a igenthei diu. Ha thu a ithuh diu. Jou teng le bou chun Torah hetna pa hung lut ding. Jou teng le chun genthei. Olam Haba lhunna dinga jong chu mitzvah jouse, leiset hina, nopsahna jouse nadalhah kit ngai ta. Genthei nahung kisah ding ahi chu. Na Manipur hina jouse napailhah ngai. Jou teng le chun Olam Haba nalut thei ding. Ban kit le. Hiche ho jouse hi ipi jeh a genthei thuh khel khel ngai ham iti le, lhagao toh kisai ahi jeh a. Lhagao thu toh kisai ahi jeh a. Lhagao thu level a kalna ding ahi popo le genthei thuh jiji ngai. Itahsa pa suh genthei jiji ngai. Itahsa pa suh genthei ding kati mana chu mola kagivei ding ti neilou pi chu. Injo la givei kha uvin ati. Hiche a chu hoiya pat a kijil doh thei kit a Maharal in ahin hilchet kit in tin, Masif Haruach Umorit Gesem. Gu hung juhna dinga chu, Masif Haruach, Haruach chu ipi ti nam hui tin ahi chu na. Hui chun hin pulut hen ti chu. Hui chun, hui chu hung nung hen lang, gu chu hung ju lha hen ti chu. Gu ju tou ngai lou ahi chu, ju lha ji ahi chu. Hitabanga chu ipi kisei ham tile, gesem pa chu tahsa thu hi a, ruach pa chu lhagao thu ti ahi chu. Lhagao thu akalna dinga chu tahsa thu dopnem angai ti ahi chu, suhlhah angai ti ahi chu. Aban le Or Gedalia in. Or Gedalia in jong ahilchetna ahin pe kit in tin, Torah sanna dinga genthei thoh ngai e ti pa chu, ipi example ahin manchah em tile Egypt gam a i um u jong chu. Egypt gam a isuhchan na lo jeh u chu ipi jeh a Pathen in eisuhchan losah u ham itile, Torah eipeh nom jeh u. Genthei kitah a igenthei uva, suh kitah a isuhchan uva, chujou va ihung potdoh uva, Shavuot ni a Torah ikisan u na. Hichong chu veleu chu. Hichen gei chu genthei thoh ngai chu Torah hetna dinga. Simple tah a na kin tia na kitun a hile Torah hetna chu hung lut jing ding hilou hile chu. En jong genthei thoh ngai, practical ngai chu. No, gel dan a chu shiur kabil a ka ngaitho mei mei lou, hun nei na ti mei thei chu hi nailou ahi chu. Earphone a shiur na ngai mei mei chu lhing nailou chu. Nang jong na bol ngai ahi chu. Na kam tah a nang jong na sim ngai ahi chu. Na simna dia chu ipi na bol ngai ham, na phat na kisuh theng ngai ahi chu. Okay, na na toh ta chu, na gel a, na gim a, na gim ahi chu, na lel a, na lel ahi chu, sun lhum kei a, na na toh chu. Torah sim phat space na ga pe pa chu. In na lhun le, yetzer hara hat na hat chu. Phone kichim in lang, lupum in ven lang, pai peh te chu. Imu tang. Ngi chu. Ate lang ho hile. Arvit na kikhop chai ta chu bu nen lang. Manipuri news chu ngai in lang imu jing tang. Chuchu hi, chu hi na, yetzer hara chu thim a thim ahi chu, professional then ahi chu. Aban le Yarot Dvash hung kit in tin, Yarot Dvash in. Shalosh Regalim ho jong hi, tua isei u matanot, Pathen in thum eipeh ho toh na, ki against chet hi ve chu. Kutpi thum ho hi. Kutpi thum ho lah a, Pesach chu ipi toh kisai ham? A hisap tiu. Pesach chu Eretz Israel toh kijop mat. Na. Matanot lah a dinga. Aban le Shavuot chu Torah toh tekah na. Aban le Sukkot chu Olam Haba toh tekah. Ipi tia hile Sukkot chu Olam Haba toh tekah thei ham itia hile. Sukkot lai a ho ipi a hoilai a kitou ham? Sukkah sunga. Sukkah sunga hoilai pen khu thupi pen ham Sukkah a khu? Achung, achung pa thupi pen, achung pa khu ipi kiseina ham, chel kichu Pathen lhaving noiya natou e tin ahi chu. Gaon Mivilna in ipi asei em, second khat natou jong khu mitzvah khat nabol ahi ti chu. Agel ta vang. Sukkot laiya, Sukkah sunga an ne ne jinga, imu mu jinga, gih tho jing, chen tho jing pa chu, chi sunga chu second ijat um ta de? Pungkal khat naga um sunga jong chu second ijat um ta dem? Second jouse mitzvah hita hile, hiche pettah Pathen protection noiya tou nahi chu. Chuti ahile Olam Haba ti nahi chu, Pathen Shekhinah noiya tou chu. Chida in asei be kit in tin, Shavuot toh, Shavuot nia, Matan Torah nia, Megillat Ruth kisim hi, lungkham hih in, lunggim hih in, kidangsa hih in ti chu. Ipi jeh ham tile Ruth hinkho man dan chu ve leu chun, leiset a Torah sanna dia hi genthei thoh ngai. Genthei thoh ngai pa eivetsah u chu Ruth a kona chu. Ruth chu koi ham? Ruth biodata. Koi chanu ham? Moab te chanu chu ahi chu la, ahi ma chu la. Koi chanu ham? Moab lengpa chanu. Okay? Lengpa chanu hi chu, lengpa chanu chu nop le Mercedes hung leng thei chu. Anop nopna lenga, adei deina kikho anop le, Thailand a hung gache anop le, hoilai a hung gache a, selfie akibol thei chu. Abol lou pi chu man. Hinkho genthei tah a man a, chang ipi kiti a ipao a, lekep pia khu, changkhai kachom mei mei nalai chu. Mi changkhai kachom nalai chu, lengpa chanu khat in. Tulai a ichanu te ho ve ta va, kaden. Apa te ho hi la kineppi thei khat cha kium la. Iting bong leu leu a nao kitong ma te cha te ho. Songkhol ban chom e. Cha. TikTok e, hoilai lai e. Anu le pa ti ho, kineppi thei bon ki um leu a mo na, ka den a hin khu man dan ho ve ta. Officer cha hi leu kilom e chu. Hilou a? Ruth chu ve ta vang. Leng chanu ahi, lengpa chanu ahi vanga, itobanga hinkho genthei tah aman am. Kineosah tah hinkho aman, simple tah hinkho aman. Sabbath von toh, nikho dang von, von ni bou nei chu. Tulai a von ijat jat na nei uvam ho. Almirah kive le ka den, nikho tha lo ngai chu. A von u lhen na ding a. Hicha chu, hiche Ruth in hinkho man dan, hinkho genthei tah ahin man a kona, ama a kona hiche jal a chu koi hung peng am tile, Obed na. Obed a kona Isai. Isai a kona David lengpa. David lengpa a kona Solomon. Solomon in aleng touna koma hi api touna ding akoi ahi ti chu. Api touna ding koi a api jong tou ji ahi ti chu. Solomon khang chan gei a dam nalai chu ve ta. Ichan gei a dam sot a, ichan gei a Pathen in phatthei boh am. Ruth chu. Hichan gei a chu example eipeh thei u ahi jeh a chu Matan Torah ni gei a ama Megillah ama Korot Chaim simna ding leu a chanvo anei tah jeh a chu hinkho hung sao ahi chu ve ta. Ama jal a David lengpa jong. Ama jal a Obed jong, ama jal a Isai jong, Israel nampi sunga hung lut thei ahi ve chu. Torah in ipi asei em, Moab mite chu naponbuh a lut lou diu ahi ti chu. Hiam? Hiche shiur chu khatvei isei kha tau chu. Moab mite chu hung lut thei lou diu ahi, hinla Torah shebe'al peh hung in tin. Na. Torah shebiktav seh seh ahile vang hithei lou diu. Tua hi, hapta kit Motzei Shabbat a Shavuot iman diu jong hi, Chachamim te jeh a Shavuot iman diu bou ahi chu. Chachamim te umlou hile, Shavuot iman lou diu, Shavuot itih le man diu ham. Lhakit lang le bou iman mei thei u chu. Ipi jeh ham koach anei dan u, Chachamim ten tha anei dan pau ivet diu ahi chu. Ruth jong, Ruth HaMoavi, Moab minu Ruth jong chu ipi tia le Kahal Israel, Israel community, family sunga hung lut thei ham iti ahile, veleu chun. Samuel themgao in ipi ti halakha a posek ngam iti ahile, pasal ho kiseina hi in, numei ho kiseina hi poi ti chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a Pathen in Moab mite chu naponbuh uva nalah lou diu ati ham. Ipi jeh ham, a reason ipi ham. Lamkah la ihung uva, na, igenthei pet nauva, lechem eina peh lou, tui eina peh lou jeh u. Hetauva, charity eina bol lou jeh u, chesed abol lou jeh u. Chujeh a chu naponbuh sunga nalut lou diu, nalutsah lou diu ahi ti chu. Reason khat. Hinla, ipi jeh a numei te chu phal ham iti ahile, maljin ahung ngai le kon alamdot ding ham. Adih ta. Na insunga bang, na inva bang kholai leng hung ngai le kon alamdot ding ham. Pasal in. Pasal in alamdot ding hita ahile, chulai a jong chu, Am Israel te hung kijot phei uva chu kon ana lamdot ham. Pasal ho in, ana lamdot uva, lechem jong napeh lou, tui jong napeh lou. Numei te lamdot ding dol hihen lang hile, numei te napeh mei thei chu. Na. Chujeh a chu numei te kiseina hi poi, pasal te, apasal te kiseina ahi ti chu. Chujeh a chu anumei te hung lut thei. Chuchu hoiya pat a kijil doh ham, Chachamim te a pat a, Torah shebe'al peh a kona. Aban kit le, Chida in. Chida in hitia asei in tin. Ruth chu lengpa chanu ahi vanga, hichan geiya chu atehpi dinga pan alah thei a, hichan geiya chu ajipa insung te atundoh thei kit leuva pan alah thei ahile. Na, ama genthei jal a khonunga Am Israel te litna lo hi chu, David lengpa ho loi hung pinna lo hita chu. Hichan gei chu hung suh ta. Achuti ahile, Chida in hitia chu hisap in tin. Tun, hisap bena dinga chu. Gemara Masechet Shabbat. Okay? Gemara Masechet Shabbat, Kuf Chaf Zayin. Daf Kuf Chaf Zayin Amud Bet na a chu. Ipi ham asei chu, thusim khat asei in tin. Tanu Rabbanan, hadan chavero lekaf zechut, danim oto lezechut. Koi tabang aloipa chu aphalam lama judge bol a chu ama jong, ama chunga thilpha kijudge ding ahi ti chu. Okay? Mi chu aphalam lama na judge ahile. Hiche a chu thusim khat asei in tin, Ma'aseh ba'adam echad sheyared. North East, North lang mi ho khat. North lang mi ho khat hi South langa gachen, na gatong in, sum agalo e ti chu. Sum galo in tin, Yom Kippur ding kona hi, North langa kut mang dinga hung gu in tin ahile, ahung ding kona hi, anatohna pa koma chu. Kum thum na gatoh chu. Okay? Kum thum na gatoh in tin, Yom Kippur ding kona hung kinungle gu, a insung mite toh hung man gut kut. Hiche na dinga chu anatohna pa koma sum athum. Sum athum ahile, aji, anatohna pan sum kanei poi ti chu. Ahile sum nanei lou ahile, na gancha neipen ti chu. Kanei poi ti chu. Khat pan asum anei jong amu kilkel, gancha anei jong amu. Ahile gancha nanei lou ahile, na gam ong neipen ati. Gam ong anei jong ahet, khat pan kanei poi ati. Imacha phun lou, phun lou hi la ta chu. Achuti ahile, gancha ong neipe lou dinga nanei lou ahile, na chang neipen ti chu, chang jong kanei poi ti kit. Chang nanei lou ahile, blanket ho, ipi ipi ho neipen ti kit ahi chu. Blanket jong imacha pun jong kanei poi ti kit. Kanei poi, athum jouse chu kanei poi, kanei poi ati ti jing. Abana kile ta chu ma, khut gu keu a kinungle ta. Kut gaman chai ta. Kut kichai chai ahi, kut kichai chai a in mai hung potdoh ahile, anatohna pa chun, donkey thum ahi, donkey khat na hi, sum apua, donkey nina ahi, neh le chah anpua, donkey athumna a chu, don thei thil anpua e ti chu. Ven, kum thum sunga kabat jouse tua kahung sah ahi ti chu. Ahile ngai in, in neipa chun, anatohna pa chun. Suhpa koma chu asei chu. Nakinungle dinga chu sum neipen natia, kanei poi katia chu ipi lunggel nanei am ti chu. Kalunggel a chu thil man aman tamtah jeh a na. Thil man akal jeh a hi nangin, thil chohna dinga nakoitup khat tou hinte katia, kagel ahi ti chu. Ahile, sum nanei lou ahile gancha neipen natia, kanei poi, kanei le namu kilkel a, kanei poi katia chu ipi lunggel nanei am? Tia adoh ahile, na gancha jong chu mi nakhelsah hinte, chujeh a chu nalahdoh theilou hinte, tia kagel ahi ti kit ahi chu. Aphalam lama tia chu ana gel ahi chu. Ahile, pun ho, blanket ho neipen natia chu, kanei poi katia chu ipi lunggel nanei am tia ahile, blanket ho jong hi nachapa ipi ham khat kitepna khat nanei a na. Kitepna khat nanei a, na property jouse nanei, nachan, na inchen nanei jouse hi. Nanga hilou dinga nathin sukhat tou hinte. Tia kagel ahi ti ahi chu. Khat pan jong nalunggel jouse chu adih e ti ahi chu. Kachapa hi phamo behseh in tin ahile, a Torah langa hung lunglutna teitei dinga, Kohen te koma kache a, kanei kagou jouse nangho a ding tahen tia kathin su ahi ti ahi chu. Chujou a chu, nang napotdoh jou a kaloi ho. Hung uvin tin kaloi hon, hitabanga kitepna ho chu, suhlhap thei dan lampi um e tia hung hil uva, eisuhlhap pi u. Eisuhlhap pi jou uva chu, apehpeh na nang kahin geldoh nahi ti chu. Kabat kasah ngai e katia, kahung ahi ti chu. Hausat lou kei chu. Hichepa chu koi ham? Question chu. North a cheng pa, Darom langa, South langa na gatong pa chu koi ham? Anatohna pa in, anatohna pa koma sum athum le sum kanei poi ti man phalam lama agel. Koi ham tile Rabbi Akiva nahi chu. Hetauva? Masechet Shabbat a. Rabbi Akiva ahi ti chu. Chuti ahile Rabbi Akiva thusim chu neokhat gasei beng katin. Rabbi Akiva hin ji ni nei chu na. Aji khat nu toh hin kikhen hon intin, okay? Khat nu toh kikhen hon a, hung intin Jerusalem a na hung toh kit ta chu, hiche kum thum na toh jou nunga chu na. Kum ijat chi be kit na chu a chu, aji nu toh kikhen a Jerusalem a hung kit na, South langa hung kit intin, gache kit intin, Kalba Sabua koma na hung toh. Kalba Sabua kel ahung chin, bong ho hung vetkol, alou ho hung vetkol. Hicha chu Rachel toh hung kideicha hon ta chu. Rachel toh hung kideicha hon in Rachel in amapa toh kichen teitei ngai te pan. Amapa toh kichen le kanei kagou siki jong natoh kha theilou ding pot ati, potsah. Hoiya cheng hon ham ti ahile cemetery koma cheng hon ahi chu. Cemetery koma hi cheng hon in tin, carton in akisah hon a, alupna hon a Dunlop, amani Dunlop hoi pen chu changpol hi chu. Okay? Dunlop chunga, changpol chunga imu hon, jan khat hi mi khat hung in tin, kajinu in nao anei in, Dunlop di kanei poi in, changpol neo khat beh na, changpol neo khat beh nei hom o ti. Labi akiva kipah behseh a changpol hom ahi chu. Ajinu koma, wai, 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 wai. Genthei pen hitam kati le changpol neilou jong um nalai hi la kajinu ti chu. Jingkah seh le ajinu hi asam a hi changpol mat jin tin alhendoh pi ji chu. Lhendoh pi jeh a Rabbi Akiva in, thupi tah kahung hi, mi hausa tah kahung hi teng le, Yerushalayim shel zahav. Shel zahav, na. Jerusalem lim sana a kisem ka-opi ding nahi ti chu. Tia chu lhamon ahi chu. Achapa toh, Aleph Bet ajil khom hon ahi chu, Rabbi Akiva in. Class A kakai khom hon ahi chu. Class A kai khom hon ahile, ama opi pen, hethei lou pen a pang. Chuphat na hi jahcha kisa in tin, sim tapong e. Ajinu toh nakichen hon nalo ji ipi ji ham, Torah kasim ding ahi ati chu na. Ahivang Torah sim na ding Aleph Bet kasim, aga jil ahile, hethei mong mong talou, lut thei mong mong talou, chuphat na kisih behseh a, gammang a lhai chu. Gammang a galhai na hi, kutong khat, ku khat amu in tin, chuche chu tui drop, drop a chu ho, chu agamu ahi ta chu. Hiche a pat a confidence anei in tin. Hiche chu changpol pa chu, changpol hung la pa chu koi ham tile Eliyahu hi ahi chu. Okay? Eliyahu, vantil kiti hin, vantil lah a, Samekh Mem hin thil lah bou bol ahi chu. Mihem, ahung tha a, mihem lhagao ahung lah ahi chu. Okay? Gabriel jong, gaosap pa bou hi. Mikhael ahile, Am Israel te phatthei boh bou hi kit ahi chu. Eliyahu jong chu, Am Israel te thilpeh ding um le, peh bou hi chu, ama hi akin chu. Peh bou hi chu akin, Eliyahu. Peh bou bou, nakin ahile, ipi jeh a, changpol, min themcha khat sunsun nei a chu, nahung lahdoh peh hi nalai ham ti chu, Eliyahu chu na. Mi Dunlop hoi penpen chu, hung lahdoh peh chu. Ipi jeh ham itile Eliyahu chun achangpol chu ahung lah hilou in tin, Rabbi Akiva title ahung peh joh ahi ti chu. Het tauva ta chu. Torah hetna dinga chu ipi ngai em, genthei thoh ngai e ti chu. Ichen geiya genthei thoh ngai em, lechem toh chi toh tui seh seh na me. Bu chohna di sum nanei lou. Sa chohna di sum nanei jou talou. Abon a nasum jouse kichai na genthei dan dan chu pat toh, melak toh, mai in bou seh nanei. Hichu chinga bou, hichinga bou nahin. Aban le, tisan baritz pa ti chu. Lei a lum in ti chu, lhunglai a lum in ti chu. Hichen geiya nahung genthei teng le, Torah hung kaltou pan ding ti chu. Ale Rabbi Akiva chu, okay, pat toh, lechem toh, tui, pasta chu. Niseh a amani an chu ipi ham. Mepoh jong lechem. Mekang jong lechem. Ataoba jong lechem. Abon a lechem, lechem hi jing ahi chu. Lechem toh chi seh seh, hummus jong anei jou hon lou ahi chu. Chi seh seh, tui seh seh toh. Hiche seh seh chu nei hon, ahivanga Dunlop chunga nomtah a imu nalai ahi chu. Mishnah Avot asei ahile lhunglai a lum nalai ding ahi ti chu, lhunga lum lou hile chu, Rabbi Akiva chu, Dunlop chunga lum nalai ahi chu. Gentheina level pa chu nailou tin ahi chu. Chujeh chu Eliyahu hung in tin, nang pi hi Rabbi Akiva hina dinga, Torah Shebe'al Peh foundation hi. Genthei sei jeh a chu mei hung thi vahcha lei jeh a chu. Chomkhat igenthei man u chu. Chuchu veleu chun Rabbi Akiva jong chu, Rabbi Akiva title ahin mu theina dinga chu na. Eliyahu in achangpol, a Dunlop chu ahung lahpeh ngai chu. A Dunlop ahung lahpeh phat na chu hoiya lum am, akit na pat na chu. Lhunga lum tai chu. Chuche chu abon a hung pass ta. Chujeh chu Rabbi Akiva title hina pan nei pan. Sfat Emet in. Sfat Emet in asei ta chu. Vetang tua chu nahet tauvam. Rabbi Akiva thusim a pat na jong najil doh thei u chu. Hitabang chana chu Ruth jong. Genthei tah hinkho ahin man a, kitah tah a Judaism sakho ahin jui a. Hitia chu hinkho ahin man jal a, ama a kona mi loupi tah David lengpa toh Solomon lengpa hung peng ahi chu. Amani seh seh hilou, Isai jong chu. Isai jong hi achonset jeh a thi lou, achonset jeh a thi hilou ahi chu Isai hi. Amram jong, Mose pa jong. Mi 10 um intin, mi 10 ho sese hi achonset jeh uva thi hilou. Pathen in semtila Adam Harrison chonset jeh a, gul in achonsetna eina peh jeh uva, leiset a thina ahin koi jeh a thi meimei bou hiuve chu. Chuti lou hile thi lou diu. Mihem dang ho hi hile ichonset jeh uva ithi uve chu. Ichonset ithipi uve chu. Tua Isai David pa chu achonset jeh a thi hilou uve chu. Pathen in leiset a thina koi jeh a thi meimei. Hichan geiya mi tzadik chu hung peng ahi chu. Langkhat kit na Boaz hi Ruth toh kicheng hon, tunlhah a kicheng hon na. Tunlhah a hi kicheng hon chu, akichen nilhah hon jou jou a hi, aumkhom hon, aumkhom hon jou nunga hi, ajinun nao vop pai ta. Ajinga khu hung vah a, Ruth in ajipa aga phoh ahile, ahinkho na bei ta. Tunlhah khat tuna nia ajinga hinkho um talou ahi chu. Boaz chu. Langkhat kit na ipi jeh ham iti ahile, ipi jeh a hichan geiya chu sapsetna changa, acha jong amu man lou ham iti ahile na, achapa. Ipi jeh a amu man lou ham iti ahile, ama in jong chapa tamtah ana nei ahi chu, aji masanu toh na, Boaz in. Aji masanu toh hin chapa tamtah ana nei ahi chu. Chapa anei seh le hin, achate Brit Milah teng ho jong le hin, ipi ipi ho teng jong le hin, mi jouse invite abol ji intin, koi ham invite abol lou chu. Manoah. Na. Manoah chu Simson. Samson hilou, Simson. Simson pa. Okay. Simson jong, Simson nu le pa jong hin cha sottah neilou ana um hon ahi chu. Sottah cha neilou ana um hon. Boaz chun ipi jeh a kou lou ham tile, aman bon cha neilou, aman iti le invite ding la. Mi ipi jeh a invite ham tile, amon an le invite na ding uva. Mi a invite ahi chu. Ama ka invite na iti le invite ding la cha na neilou ati jeh a chu. Boaz jong chapa nei nei a thi ahi ti chu. Ruth toh kichen lha lha. Kituh hon, kituh lou tin ahi chu, langkhat kit na chu. Langkhat kit na vang chu, tun achaina mong mong dingin, Elimelech iti pau chu. Elimelech a kona hung kipan ma ahi chu Ruth thusim chu. Na. Elimelech chu Yehuda phunga pat a, Yehuda insunga pat a, Jerusalem adalha in, Moab gam a kichon lut e ti chu. Ipi jeh a Moab gam a kichon lut ham, Naomi jipa chu. Ipi jeh a Jerusalem adalha a Moab gam a kichon lut ham, ipi jeh a Syria ajot lou ham, ipi jeh a Lebanon ajot lou ham, na. Ipi jeh a Moab khel khel gajot ham. Tzedakah bol nom lou jeh. Jerusalem a um lai ama mi hausa ahi chu, mi hausa hin tin niseh le tzedakah dol hung ji chu kot kot keu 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 an kiu jiu. Aga pona hile as nei kithopi lou ahile neh ding chah ding kanei talou, kaji kacha thi teitei dinga ka um tauve, ti le 100 ape. Step ga kal den den ahile kot hung kikiu pai kit nei chu. Nei pe lou le ti pe kit. Atou nong tou man ngai lou e chu. Tia kijom jing ji chu, tzedakah dol chu. Hiche hi ka um ahile, pe lou ding la kahi thei poi. Ka pe le la, kei jong in jo tin le mi kot ka kiu ding ti chu. Chea chu tia Moab ajot. Ipi jeh a Moab khel khel ajot na ham. Moab te a rule u chu ipi ham tile Sodom le Gomorrah rule ajui u chu. Sodom le Gomorrah a chu tzedakah bol phal lou, asur. Koi tabang tzedakah bol kimu ahile, kimana, kithat chet chet. Tzedakah bol, Lot chanu chun tzedakah abol amu doh chun na. Ipi a thau vam. Khui a thau na. Khui a delih sah u. Khuiju apuma nu va, khui a delih sah u. Khui khat seh seh in ei de le imacha hilou pi chu. Okay? Khui alom, alom a, lom chang a in de ting leu kithi loi chu. Chutabang chun a chu Elimelech in ipi asei am. Hinge, tzedakah mi khat seh seh ka pe chu damna hi nalai ding ahin. Am Israel pumpi, Jerusalem pumpi kan vah ahile ken ipi ka neh ding ham. Chujeh a chu hiche tabang formula mangcha ho. Moab te gam chu jot nei chu. Aga jot na hile koi an kimu doh Ruth amou dinga. Hiche ama tohkhel pa chu na. Ama in tzedakah abol nom lou, atohkhel pa chu kon tikun an bol am. Amounu Ruth toh Boaz in. Boaz in jong ipi asei am, ipi, changvai luh te ho koma. Changkhai. Hung uvin, ka lou a hung kikhut, hung kilo uvin. Na dei jat jat kila uvin lang, na dei jat jat ne uvin. Hashem imachem, yevarcha Hashem, ti chu. Pathen in phatthei na boh hen lang, Pathen phatthei na umpiu hen tin ahi chu. Tun, jai sei u. Kav Zechut a chun ka, Kav Zechut thu sei in ka, ning ka chai di ta chu. Thusim tamtah sei di um di hinjongle, i sot val diu hi dia chu. Pirkei Avot na, okay. Tulai Pirkei Avot jong i jil u hi dia chu. Pirkei Avot na Rabbi Yosef ben Parachia kiti pa in. Heve dan et kol adam lekav zechut. Mihem jouse chu nangin kav zechut na aphalam lam in judge bol in ti chu. Mi khat bang chu lampi a namu, eu jing e chu. Ajat jat thu phalou jat jat asei. Hichepa vang lah lou hinte nati mai thei chu na. Lah thei lou pi hi a, thusei thusei jong khu. Mi khat bang chun gari vu tian to lei chu, damsot hi be ve ta, nati mai thei chu. Aphalam a judge tang. Asa ji chu, ha, ha, chu, ho bang chu. Eima, nangma te na ka tu e chu. Ama te na mai chang ta, jong, jong anan ho e chu. Aphalam a na judge ta, ta ngei den hichepa chu. Na judge lou hel ding e chu. Ha, ha, e chu. Ahivang na judge di ahi ti chu, Pirkei Avot in. Aphalam a. Ipi ti na judge di ham iti ahile. Kaf chu ipi ti na ham. Chaf pei sofit ni chu spelling chu. Chaf pei sofit chu ipi ham. Tua an i neh nau thi khe khu. Thi khe khu ipi na ipi kiti ham. Kaf. Kaf hi chu. Thi khe na toh ipi ham ve ta bang. Thi khe na toh ipi ham iti ahile. Thi khe ba na toh chu chapang khat hin. Tun couscous na hon tauve. Couscous marak khu. Couscous marak a khu ipi ham kihal khu carrot, batata, potato, ban le hummus, hummus sang, aban le, kuhpi. Na, atam atam, anche ajat jat kihun khom e chu hiche marak a khu. Hiche lah a chun na chapa, na chanu chun alu bou adu. Anu koma, "He nu, alu bou kadu e, alu bou nei thupi o," ati. Anu in couscous marak bel chu aga hon a, aso ta chu, thi khe aso ta chu, thi khe aga so ahile ipi aso doh am, carrot aso doh e chu, achapan alu bou du chu la. Ipi alo dem. Carrot chu anung koi de. Aga so kit le, kuhpi chu aso doh kit nei chu, achapan alu bou du hi jeh chu, ipi bol de ham, anung koi kit de. Alu bou seh pa aso doh tah a chu, nung koi koi jeng ding ahi chu. Alu bou seh aso doh teng le, achapa pe ding ta chu. Chutabang chun a chu hiche kaf chu, hiche thi khe chu mangcha in lang, mihem aphat louna jouse chu sodoh in, na sodoh kha ta le, nung koi in. Hiche hi mi samse hat na ahi, nati le, nung koi tang. Alu, na du pa, ahoi lai pa bou na sodoh teng le bou ladoh tang. Hiche a pat na chu lekav zechut ti chu. Mi ipi ti judge ding ham. Ama hi akikhom ngai poi, mi phalou ahi, koi lha tang. Alu na sodoh tokah in, aphatna na mudoh tokah in, soh soh jeng tang. Aphat louna na sodoh ho chu carrot, carrot na sodoh chu kikhom ngai louna. Koi, koi kit lang. Na sodoh kit na hile, aphat louna sodoh jouse chu nung koi ding, na nung koi ding, apha na sodoh tokah na so so jeng ding. Aban kit jongle, ipi ti mi judge ding ham langkhat kit na chu. Nang na kikhop ni le, akikhom lou te ho chu, na ga kol a, atu jingkah chu ipi nati o, ipi jeh a nang kikhop lou. Nang na kikhop lou ni le ipi nasei em, min nan doh ahile. As, jan lha ka imut gei jeh ahi chu, nati ahi chu. Na, nikhat chu jan na imut gei jeh a chu na tho jou talou, kikhom a na che talou. Akit na na ga che chu kikhom a, na ga che le na loipa kikhom lou ahi chu. Na loipa na kol a, ipi ti o. Kikhom jong kikhom ngap lou e. Jat jat sei kit nei chu. Nang nahi lai pa kigel doh tang. Chuteng le chun lekav zechut ti pa chu hung pot de ti chu. Okay? Ahilou na pa chu nung koi kit in la hi na pa chu sodoh tang. Ti chu i bol lou va hile. Langkhat kit na genthei thu pa chu. Ka sei banga chu. Tua hi Shavuot a lut ihi ta jiuva chu, Torah asang neo a lut ding ihi ta jiuva chu, genthei themkhat thoh ngai e, ti pa chu kan sei hin tin, genthei thoh ding dan pa chu ipi ti na kithoh diu ham, ti chu nahon na kigel u ngai ta chu. Na phat man dan pa na suhdau ngai tin ahi chu. Thil dang a phat na suhmang pa chu, na suhmang got ngai, chong chu genthei khat ahi chu. Okay? Hichan chun chai phon katin, i seidoh jouse Pathen phattheiboh peh hen lang. Tuni Rosh Chodesh jal in jong na. Rosh Chodesh, Rosh Chodesh ahi bang bang chun, eiho jong Chodesh athah beh in Pathen in eisem phat u hen lang, i lhagao eisop thengpi u hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.